Véronique Leu-Govind, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invitée cette semaine de Dimanche Politique. Plaisir. Merci de nous recevoir moi dans le quartier général de Nouveaux Démocrates. Mo pa pou poz la kestion kouma tom dan so nom mazik la, mo konn inpe kouma li ete. Alors, explique-moi un peu, c'est quoi les Nouveaux Démocrates ? Nouveaux Démocrates, kouma tou dimoun kone, se enn parti ki ne du PMSD, nou bizin dir mintnan. Kan Xavier Luc Duval inn deside pou kas lalians, pou ale, e leres, seki ti la, sete mwa, Richard e Khushal. Nou deside pou fer enn lot lekip, pou nou res avek lalians ki deza nou ti deza ete, nou ti fer program ansam, nou fer boukou aktivite ansam, nou fer preske le tour du pays, nou fer bann meeting, tousala, nou koz avek dimoun pou nou program, pou lavenir du pays. Me se pou sa, nou trwa, nou pa ti anvi kit sa lalians la. Parski pou nou, sa lalians la, sete lalians de lavenir. Se sa lalians la ki ti bon pou nou, pou le pei sirtou. Nou pans le pei avan nou e nou desid pou kree enn nouvo parti. E a nou gran etonnman, kan nou kree Nouveaux Démocrates, nou gagn bann kamarad, ki so bann kamarad exekitif ki swiv nou. E sirtou, seki fer so o ker, seki ena bann kamarad depi enn karantenn dane, zot dan PMSD, zot inn kit le parti, zot inn fer nou konfians, zot inn vinn avek nou. E sa bann kamarad la, nou dir zot mersi, zot enn gran lankourazman pou nou bann zenn ki pe anvi fer politik. Kan nou trouv bann dimoun inn fer 40 an dan enn parti, pou kite, se plis ki enn fami, 40 an dan enn parti deza, e li pa fasil. Me bizin ki kiksoz pa pe marse pou sa bann dimoun la vinn avek nou. E la, nou pe fer nou seminman, nou ena bann zenn ki zwenn nou, mo panse ou'nn gete, lasemenn dernier, bann zenn ti fer zot, bann zenn demokrat ti fer zot konferans de pres. Nou ena lel feminin osi ki nou fer, me nou ena boukou proze ankor pou le parti. Enn bo dimans, mo trouv enn let nek arive lor WhatsApp, ou'nn demisione. Eski sa bann dimoun inn dir apre 40 an, ena mo bann good friends nou mete la, parski nou tourne vire dan bo basin, sete lel, la faction du PMSD ki ti anvi res dan lalians konpare a seki depi kelke semenn ti pe atann dir zot pe sorti, de lel de sorti dan lalians, parski pa pe gagn seki nou pe demande. Non, se plis ki sa. Sete, kouma nou dir, kelke semenn de sela, avan ma demision, nou, alon pran 2 semenn de sela, ti ena bann sanzman o nivo di parti, kot ti ena, kouma dir, lezon-di, kot nou pena lafime san fe, me ena kiksoz ki pe koze, ki pe dir ki vreman ki, mwa, antan ki enn prezidan di parti, mo pa okouran enn bann desizion ki pe pran, sirtou bann desizion ki konsern le parti e le pei, kot nou trouv enn zour, Adrien Duval inn al lor radio, inn al koz, mo pa kone, ninport kwa, e ki mo pa kone kisannla ki'nn brief Adrien, ki Adrien pe fer lor radio. A mo gran etonnman, mo trouv sa lor Facebook. Mo dir, waw, me ki pe pase dan pei? Ki pe pase dan parti? Nou pa kone. Alor, ankor enn fwa, nou trouv Adrien ki'nn al negosie avek, inn al zwenn Navin Ramgoolam, me pa Xavier. E nou kone dan nou parti toultan Xavier ki ti negosie. Mo panse, e sa desizion ki'nn fer Adrien al negosie la, li met an koz lamem le leadership de Xavier Duval, parski enn lider ki ena tan dexperyans dan lapolitik, zordi nepli kapav negosie, li bizin avoy so garson, pou mwa, sete enn move signal ki nou done lapopilasion. Parski kan nou negosie toultan, se Xavier ki al negosie tou zafer. E nou, antan ki bann dirizan di parti, nou fer li konfians. Kan li ale, seki li dir nou samem. Selon ou, ti bizin fer sa rankont la konfidansiel, parski tou dimoun inn tann dir gramatin pou ena enn rankont, Adrien pe al zwenn, pou al negosie, al gagn enn de tiket anplis. Non, pou mwa, sete pa sa le problem kan Adrien pe al zwenn Navin Ramgoolam. To ena pou to apel to biro politik. Vwala, nou pe avoy Adrien al zwenn Navin Ramgoolam pou tel, tel koz. Me to pa met nou okouran, to nek avoy Adrien al zwenn Navin Ramgoolam, e mo pa kone ki'nn koze ziska mintnan. Ki pa'nn koze, ki pe negosie, ki pa pe negosie. Me vwala, pou mwa, se pa lozik kan dan enn parti ou enn lider sirtou, ou bizin kone kot ou pe amenn ou parti. Ou bizin kapav explike. Ena bann bon kiksoz, ena bann move kiksoz. Mwa, toultan, ena dimoun ti pe dir, Zistwar wit tiket, kan momem mo dir, mwa osi mo trouv sa inzis, wit tiket, li pa ase pou le PMSD, parski nou ena bann dimoun de kalib dan le parti, ena bann dimoun ki kapav poz kandida, e nou bizin donn lasans o zenn osi. Parski tou sa travay ki PMSD inn fer dan lopozision, tann 135 PNQ li poze, pa fasil. Me pou zordi, inn ariv la e mo panse sertennman li pou bizin al avek MSM. Me pou mwa, sa, sete sa problem la. Enn mank de kominikasion, sirtou. Ou fer dir li pe al avek MSM, me tou bann MSM, mo krwar ena lepon son koupe. Seki mo tann dir, lepon, dapre mo bann ransegnman, lepon son koupe. Me sa nou pa kone, lavenir nou le dira. Kisannla ki ena tor, kisannla ki ena rezon. Me petet ou'nn ekout li lor radio, e mwa mo ti dan lakonferans de pres, lezour ki Paul Bérenger koumans, ler Xavier pe koz, pe reponn a enn kestion, tou de fwa, trwa fwa, Paul Bérenger nek interonp li, pran laparol. Se la ki mwa, mo'nn santi ke ena enn zafer ki pa bon dan lalians. Parski zeneralman, le misie Paul Bérenger, li respekte, li bien trankil, me pou ki interonp sistematik de, trwa fwa dan lakonferans de pres la, zot, kan, antan ke manm di parti dan layerarsi, kouma zot trouve sak trwa kestion, trwa interipsion, kouma dir, Bérenger fer li konpran, "I'm the boss"? Non, pou mwa, se pa kestion "I'm the boss", parski kan nou get lantant ki ti ena ant Xavier Luc Duval e Bérenger, limem li vini dan enn exekitif ki Bérenger pe konport li extrememan bien, ena enn bon lantant avek li e Bérenger, me mo pa kone ki'nn arive kan zot koze, zot zwenn, se sa, nou pa ladan. Nou pa kone ki pase avan lakonferans de pres, zot zwenn pou brief, apre lakonferans de pres ki nou zwenn zot, me nou pa kone antretan ki'nn koze e ki pe al dir. E mo pa kone si Bérenger pe interonp li, mo panse zot pou bizin get ar zot, kisannla ki pou reponn kestion. Mo panse se zot domenn. Non, me kan mwa zournalis, wi, ou kone kan nou poz enn kestion, se open floor. Wi. Amwin ki mo poz lakestion a enn personn an partikilie. Sinon, nou fer enn open floor. Me mo pa kone ki'nn pase, me petet dan bann diskision, si deza ena bann problem, petet ena dan dezakor lor bann pwin, nou pa kone. Sa se res an sekre ant zot. Me body language la ti pe dir kiksoz. Wi. Body language la ti pe dir, parski depi kelke tan, nou trouve depi kelke tan, figir bokser pe vinn dan konferans de pres. Me mintnan, inpe lwin. Mo trouv ladistans ant bann siez la mem la, ti pe. Me mintnan, se konpletman diferan. Tou bann lider la, pli trankil, pli serin. E mo panse, zot dir koumsa ki zot pli trankil, zot pli kapav travay avek enn nouvo lekip. E mem lekip, nou bizin dir pa nouvo, parski nou ti deza dan bann reynion ki ti ena inportan o nivo de lalians. Dan so konferans de pres, e nou pou terminn avek listwar PMSD la. Mo pa'nn vinn pou sa, parski mo'nn explik sa dan radio, mo'nn explik sa partou. Dan so konferans de pres, Xavier Luc Duval tret zot sa, vwala, disansion de transfiz. Le mo a ete tre, tre for. Eski ou santi ou enn transfiz, Véronique? Non, mo pa santi mwa enn transfiz ditou. Mo santi mwa enn Morisienn ki lib, ki fer so swa kan li bizin. Mo prefer enn transfiz ki enn lechbot. Bizin dir, nou swiv lider, kouma dir, bann ti toutou, non? Mo pa enn transfiz, mo panse le mo transfiz mem, li pa pe kone ki li pe dir. Parski nou pa'nn kit enn parti pou rant dan enn lot parti, nou'nn kit so parti pou kre nou parti pou nou. C'était le seul choix, oubien rant, c'était le seul choix à ce moment-là, kan nou zwenn, kouma tann dir, Khushal, le frère du leader, Richard, pe ale, tou seki ti abitie la pandan boukou dane. Pou mwa, sete, sa inn pas tre, tre vit. Kan mwa, mo'nn deside pou donn mo let, mo bizin redir, kan mo'nn avoy mo let, personn pa'nn perswad mwa pou donn mo let. Sete bien reflesi. Konbien zour, 3, 4 zour? Depi zedi, mo'nn reflesi, mo'nn refer let, mo'nn refer lot let, mo dir non, mo atann nou get enn kou. Mo'nn pran desizion ki mo bizin pran e mo satisfet, mo erez. Zordi mo pe dormi trankil avek desizion ki mo'nn pran. E bann kamarad ki'nn swiv, zot inn vini volonterman. Ziska mintnan, mo pa pe dir X, Y kit PMSD vinn isi, sa se pa mo travay. Me nou'nn fer li, mo'nn fer seki bizin. Mwa, pou mwa, mo pou koz pou mwa personelman. Me nou'nn fer nou parti. Parti la inn fer lindi. Lindi, kan mo'nn kite, nou'nn zwenn bann kamarad. E mo krwar zot tou inn soke par mo demision, bann kamarad la mem pa ti kone si mo pe demisione. E nou'nn zwenn bann kamarad, inn telefonn mwa, ki to pou fer? Be alor, mwa, mo dir zot, be mwa, mo demisione, mo arete. Nou gete apre ki pou fer, me la, pou linstan, pa vinn dir mwa fer nanye. Apre, nou gagn lot call telefonn, lot bann kamarad ki vinn rezwenn nou. Se sa ki ankouraz nou. Serge inn vini, Varun Andy inn vini, nou gagn lezot bann kamarad, bann kamarad konseye minisipal, Kouchal, Richard inn demisione mardi la. Me se sa ki ankouraz nou, nou dir kifer nou pa fer kelke soz de nouvo, kelke soz kot nou pou pli epanwi, enn parti kot nou lib pou met nou bann lide an plas e osi pou donn enn koudme Lalians pou kontigne bann program ki nou ti deza pe travay lor la. Véronique, lavites ki zot rant dan Lalians la, mo dir, zot pa kit Lalians la. Parski enn de vre, mo dir, petet zot ti pou pran enn letan, plas zot kree enn, sa vites, mo dir, trwa tiket fini korek, zot fini korek, zot. Non, nou ti deza dan Lalians, fo pa bliye ki nou trwa, dan tou sa bann reinion ki ti ena sis sis la, nou ti deza ladan. Se pou sa ki pa'nn pran letan, parski nou ti fini fer nou swa. Nou swa, sete Lalians, MMM, Travayis e PMSD. Sa, sete nou swa. Be nou res lor nou swa. Si nou ti bizin kite, yer la, li ti pran letan kouma PMSD, koumsa pe gete avek kisannla pe fer lalians. Be nou, nou fer sa lalians la konfians e nou ankor fer li konfians. Se pou sa ki li pa difisil pou nou. Nou deza konn bann lider la, nou deza travay avek zot. Kouma mo pe dir, nou fer plizier meeting ansam, nou fer letour pei ansam, nou travay lor bann program, nou fer bann diskision, nou fer bann konferans de pres ansam. Me nou ti deza la dan lalians la. Se nou, nou pa'nn kite, nou pa'nn ale. Se PMSD ki'nn ale, nou, nou'nn reste parski sete nou swa. Bann Nouvo Demokrat ki, bann Nouvo Demokrat inn reste. Donk, ler zot rantre, Véronique, zot a kelke zour di 1er me. Kouma zot resi rantre alor ki lalis dezorater ti preske fet? Kan nou rantre, pou le 1er me, nou ti fini travay. Wi, sa mo kone. Nimero 15, nimero 14, ou kone kouma ete, nimero 12. Mwa, dan nimero 14, toultan mo bien avangardis, boner, enn mwa de sela, mo fini apel mo rezional, nou fini travay pou le 1er me, kot nou pou met bis, kisannla pou responsab bis, nou ti fini apel nou bann azan pou met tou an plas. Parski mo pa tro kontan bann zafer dernie dernie ler, mwa. Be nou ti fini ale, me ladan le problem ki nou ti ena, enn tipe traka, eski kan mwa mo'nn ale, eski bann azan pou swiv? Sete sa le hik ki nou pou bizin get la. E mo tre kontan e mo remersie bann kamarad nimero 14. Tou mo azan inn swiv. Donk, savedir rezional, 14, 14 inn vinn, inn vinn avek mwa e zot inn reste e zot solider, sinser e mo remersie zot boukou pou sa. Se sa ki donn mwa plis kouraz pou kontigne. Kan ou ti lor lestrad, ou trouv sa lafoul la, enn parti ki fek ne, ou bizin mari kontan, mo pa kone ki lexpresion, kouma ou viv sa lafoul la? Mwa, kan mo mont lor lestrad la, kan mo trouv tou dimoun, seki fer mwa plezir, kan ou trouv tou le konpozan di pei. Ou trouv Lil Moris devan nou. Ou ena tou kominote, ou ena bann personn aze, ou ena bann zenn, ou ena bann mwin zenn, ena mem inn amenn zot zanfan, inn vini. Pou mwa, sete sa Lil Moris. Mo ti pe dibout devan Lil Moris e bann dimoun ti antouzias. Sete bann dimoun ki'nn vini, ki vreman ti anvi sanzman. Sete pa bann dimoun ki'nn vini, kouma dir, inn vini kas-kas enn poz pou vinn gete. Non, bien antouzias, partisipe. E pou mwa, sa, sete enn bon lexperyans, enn gran lexperyans. E mo remersie bann kamarad ki'nn donn mwa lasans pou viv sa. Enn peti analiz de diskour. Sirman, ou'nn ekout plis Richard ke lezot, oubien ou ti ena mem latansion kan bann trwa lider inn koze? Wi, wi. Bann diskour ti tre, tre bien e tre konvinkan kan nou amenn, nou dir nou program, 20 mezir, e parski la bann dimoun dir, omwin nou tann kiksoz de nouvo e nou pa tro kritik anver le gouvernman. Nou, sakenn inn vini, inn dir dan so fason ki anvi amene pou so pei. Alor ki tou lemonn ti pe atann ki zot kritik le gouvernman, se enn lot stil. Wi, me selman, kan nou pe gete laba, ti pli kritik nou ki nou, nou kritik zot. Mo krwar Morisien parfwa inn fatige avek sa politik revansar ki nou pou bizin al atake. Kan nou pe gete, dan politik, kan nou pe gete mintnan, tou dimoun inn fer lalians avek tou dimoun. Tou dimoun inn ariv enn lepok, inn asiz lor enn latab, inn travay avek tou dimoun. Me kifer kan dimoun la fer so swa, li ale, ou pe bizin al kritike otan, ou pe bizin al fer bann kou ba. Me mwa, mo panse, Moris, seki li pe bizin, se enn gouvernman ki stab. Enn gouvernman ki pou amenn lape dan so lakaz, sirtou avek tou sa violans ki nou ena an se moman, linsekirite dan lakaz dimoun mem, nou pe dir dimoun pe rantre, pe kokin, serte de lavi. Mo panse dimoun la bizin enn gouvernman ki vreman means business e li ena ker de seki li anvi fer pou lepei. Seki ou'nn fek dir la, Véronique, tou bann parti pe dir li. Tou bann extra-parlimanter pe dir. Mem gouvernman mem pe dir. Me ena enn fason kan nou dir, mwa, mo pa tro kontan bann dimoun fo. Dir e fer, li diferan. Petet tou pe dir li, me sakenn pe anvi fer li dan linplimantasion, sakenn anvi fer li dan so manier, sakenn ena so vizion, e nou bizin respekte sa. Ke se swa le gouvernman, li ena so program, ena bann extra-parlimanter ena so program, nou, nou ena nou program, e sakenn la ena so vizion, me at the end, se bann Morisien ki bizin swazir. Li bon dan demokrasi, Morisien bizin ena swa. Me kan, dizon, ou al dan enn dine, mo pou imazine, ou al dan enn dine, ena kari pwason, kari pwason, kari pwason, kari pwason. Pou ena kat kari pwason, kapav pwason la pa pou parey, me li touzour kari pwason. Si enn dimoun pa konn pwason, se enn kari pwason. Tou dimoun pe propoz mem zafer. Wi. Dan lopozision, mo dir, ena enn sel program, se retir le gouvernman aktiel, me seki zot anvi fer, tou parey. Kouma ou konvink dimoun dan ou sirkonskripsion kot ou pou poze, ki sa kari pwason la, sa meyer kari pwason ki li pou gagne? Pou mwa, get la, kan nou asize, nou gete, kot nou, nou ena enn bon melanz. Kan ou dir kari pwason la, savedir enn bon masala, bon masala, bann masala kraze lor roz kari la. Exactement. Enn bon melanz. Savedir kan nou dir enn bon melanz, nou ena lexperyans, nou ena lazenes ki pe vini, kouma mwa, mo nouvel. Bizin dir, mo'nn gagn mo sans an 2019, me la mo nouvel dan enn sirkonskripsion. Nou ena kot mwa, mo pou koz kot mwa, nou ena Khushal Lobine, ki fer extra bien, Richard Duval. Kan nou get lot kote, nou ena Shakeel Mohamed, nou ena Reza Uteem lot kote, nou ena Paul Bérenger, nou ena Navin Ramgoolam, nou ena enn bon melanz. Nou ena Karen Phuc-Yun, bann zenn, Johanna. Me mwa, mo trouv li se enn bon melanz, parski nou ena bann dimoun ladan ki ena lasazes, e zot la pou amenn lepei kot bizin. Mwa, mo panse ki si zot dernie manda, e kouma mo'nn koz avek zot, mo'nn gagn lokazion koz avek zot, me mo'nn dir zot, me se zot dernie manda e mo panse zot pou fer seki bizin fer pou lepei. Sa mo panse, mo kategorik lor la, zot pou fer seki petet tou gouvernman inn fer erer, tou dimoun inn fer erer dan so lavi. Personn pa parfe. Samem mo pa tro kontan bann dimoun fo, mwa. Ou pe vinn enn dimoun, kouma dir, ou Misie Clean, ou Mrs Clean, non, pena sa. Tou dimoun ena defo, so fami ena defo, seki ena so kastrol, ena so kastrol, seki ena kwiyer, ena so bann zafer tempo, ena tou. Fode pa nou met nou, kouma dir, nou vini devan dimoun, savedir nou misie prop, madam prop, e deryer nou ena enn ta problem ki pe swiv nou. Me nou ena, petet dan lepase, bann leaders inn fer boukou erer, me mo panse la, se loportinite, se maintenant ou jamais. Rektifie bann erer, koriz bann erer e fer seki bizin fer. Sirtou kan nou pe koz lakonstitision, kan ou trouve aster la kouma bann institision, tou anba lao. Ena bann lalwa ki zot pe pase zordi, mo gagn onte pou get sa bann lalwa la. Kan ou trouve mo ti prezidan di District Council, dan local government, tou sa lalwa ki'nn pase la, ki prezidan e sekreter pe kapav tir bann konseye kouma zot anvi. Me mo pa dakor avek sa. Mo pa dakor ditou avek sa, parski nou ena nef konseye ki la, ki eli par bann vilazwa, e nou ena enn reserve list de sis. La, ou pe donn enn pouvwar de dimoun dan sa group la, pou tir bann dimoun, pou met zot deor kom bon, kan zot anvi. E petet avek bann, zot pe vini, zot pe invant bann kiksoz, sa bann dimoun la, e petet ena bann kes ki genuine osi. Me mo trouv sa pe perdire kelke tan la. E ena boukou dimoun ki perdi zot plas, kouma nou ena Reform Party, ki'nn tir so konseye depi District Council. Nou ena dan Grand Port, mo krwar dan Savanne osi, ena enn kes pe al lakour. Be kot nou la, Case Noyale, dan mo vilaz, zot inn tir constituency clerk d'Alan Ganoo, konseye distrik, zot inn met li deor. Me kan ou pe get tousala, ki pou arive avek sa lalwa la? Petet sa lalwa la inn taye sur mesure pou kelke personn, me dernie ler, zot pe retrouv zot, le gouvernman pou retrouv li dan enn gro problem avek sa. Ou interese et minis local government? La, minis di local, ou konn, ou ti prezidan District Council, ou ti definitivman dan konsey de vilaz, ou konn tou sa bann rouaz permi, bann zafer ki dir, parfwa donn permi adrwat agos, si ou pa'nn done, lezot inn done apre ou. Sa interes ou enn pos koumsa, de kontrole lavil ek vilaz? Mwa, mo panse ki sak soz an son tan, kouma mo dir, les nou rant dan... Non, eski sa interes ou? Sa pou interes ou? Mo sir premie lalwa ki Eski ou pou amene dan Konsey de Minis e sa bout la bizin tire sa bann bout la? Non, get kouma nou pe dir, nou tou ena lexperyans, nou tou kapav amenn nou kontribision. Pa neseser nou vinn enn minis pou nou amenn nou kontribision dan le gouvernman. Nou bizin kone ki ena dimoun ki la avan nou, ki zot ena kapasite, petet plis ki nou, nou bizin atann nou ler pou tou zafer. Si ou dir mwa sa, sertin inn dir ou, se zot dernie manda, oubien zot dernie eleksion. Apre, zot pou ale, bizin kit laplas a bann zenn ou mwin zenn. Sertennman, wi. Donk, ou bizin gagn lexperyans, si pou atann dan ou ti kwin, enn zour pou vinn minis. Non, mwa, mo dir, eski ou interese pou minis, pou fer sa zanr de travay la? Wi, me sertennman, li pou interes mwa, parski mo ena boukou lexperyans ladan. Kouma ou dir, trwa fwa mo fer prezidan District Council, ena boukou kiksoz ki bizin sanze. Me sa pa ve dir ki si demin mo enn lot kamarad pou vinn minis Local Government, li pou ena tou mo soutien, tou mo ed, pou nou kapav amenn enn bon reform. Parski kan nou get local government, se le poumon di pei, ki limem roul nou pei, nou gard nou pei prop, nou ena lalimier, e se limem ki donn tou bann permi ki bizin done, me zordi, epi anba lao, bizin bon reform e bizin bon dimoun alatet ki vremem ena enn vizion kouma pou fer pou amann inpe lalwa, pou sanz inpe kiksoz, e sirtou donn lotonomi bann district council e bann minisipalite. Sirman, mo kone lintansion e la, se ki met dan lakonstitision ki eleksion minisipal, eleksion vilazwaz, li sele parey kouma nou sel an 1982, an 82, nou sel lezeleksion 5 an, apre 5 an, disoud, bizin eleksion dan tan, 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 tan zour. E sertennman oblize. Ou sa? Li oblize. Nou oblize, kouma nou dir, kouma dan lademokrasi, nou dan enn pei, nou pou bizin kapav donn dimoun lasans. Ou kone, si ou pe blok bann vilazwa, bann sitadin, se zot drwa al vote, zot anvi sanzman. La, ou ena bann konseye ki reste pandan enn dizenn dane, me petet pou zot osi overload. Zot pena swa. Apar zot demisione, zot ale. E vremem, ou pou zot. Swa pou zot, swa met zot deor. Me lor la, kan tro reste, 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 bann sitadin pe trouv zot, zot pena swa, zot pe bizin atann kan pou ena eleksion. Petet nou ena lot bann lekip, bann travayer sosial ki pe fer bien sir leterin, ki zot ti anvi donn bann la lasans. Me li pa kapav blok drwa de vot dimoun. Mo, sertennman, mo felisit bann dimoun ki pran ladesizion 82, mo panse Paul Bérenger, pou met sa lalwa la, me la, avek sa gouvernman la, be sa nou ti pou roul 10 an ankor, parey kouma minisipal. Ena lide de the right to recall. Eski dan lalians swete, pe koz sa, pe dir, si enn depite fane 20 poursan lelektora dan sa sirkonskripsion la, ou mwins, ou plis. Me petet nou pou bizin vinn avek sa, pou met zot plis devan zot responsabilite. Parski enn, parfwa ena bann dimoun kan zot eli, zot rant dan parlman, e, ou pa pou kapav fer mwa nanye, 5 an ki mo sorti laba. Me ena boukou dimoun la ki vremem ki kouma dan village council, mem dan ou travay, si ou fote, ou ena omwin enn bord disipliner pou pase. Me laba, zot fer seki zot anvi. Me mo panse se sa bann sanzman ki Morisien pe anvi trouve, sirtou bann zenn. Nou pe anvi trouve parski nou pe met enn dimoun laba, se nou ki met li laba, nou swazir li, me li al fer seki li bizin fer. Ou konn enn parti ki ti o pouvwar, apre li sorti di pouvwar pou al dan lopozision. Kan ou pouvwar, ou kapav fer, me kan ou dan lopozision, kan ou kamarad Khushal, Richard, bann konseye, mo krwar Curepipe inpe, zot pena otan lame sir laksion. Li zis pou lev enn telefonn, pou koz avek enn minis, ena enn ti problem par la, me kan minis la vini, se li ki gagn tou lora, wi, nou fer sesi, televizion pou vini, alor se ou ki pas a laksion. Mwa, mo panse ki ti, nou pou bizin pa ipokrit, mintnan nou ena lezinternet, nou ena Facebook, dimoun la gete, li kone kisannla ki lor terin, kisannla ki pe travay, me ena plizier fason de fer de lapolitik. Mwa, mo fer mo politik dan mo fason, petet Khushal fer pou li dan so fason, ena lot bann kamarad ki fer zot fason, mo panse sa, li depan lor dimoun. Ena dimoun kontan filme tou seki zot fer, zot met online, tou live, ou ena TikTok, ou lor tou ena aster. Nou pa mank linformasion mintnan. Me mwa, mo panse, si ou pou dir, "Vwala, zordi, mo telefonn enn minis, mo dir li vinn fer enn zafer," e kan li pe vini, pe pran tou glwar, me mo panse bann dimoun aster la, zot pa osi bet ki sa. E tou live, tou bann zafer, si mo anvi fer enn zafer, mo kapav met enn video live, mo pase, dimoun la trouve. Nou kone ke kan ena sa zanr live la, se apre enn kriz. Lapli inn tonbe, ena donn manze, ena donn, ankor ena operasion kwet kouto set semenn, se. Me parfwa, lepiblik dir, get sa, zot pe fer politik avek maler dimoun. Ki ou reaksion a sa? Zame mo'nn donn dimoun manze, mo'nn met lor Facebook. Zame mo'nn fer sa. Non, me ou ena bann ansien kamarad dan nimero 1, mo pa pou dir so nom, me kan ti fer apre lapli, ena lezot dimoun, e fek donn kwet dan ou sirkonskripsion. Se pou sa ki mo dir, sakenn ena so fason de fer lapolitik. E mwa, mo respekte sakenn so drwa, sakenn so fason de fer politik. Si so bann dimoun pe kontan gagn bann zafer, li anvi donn zot, li donn zot, tou dimoun lib. Nou pa kapav fer enn politik, nou ziz lezin lezot, me wi, me bann dimoun la, si zot kone, zot ena lespri, zot kone ki zot bizin fer. Me mwa, pou mwa personelman, zame mo'nn donn enn dimoun enn manze, mo'nn ed enn dimoun, mo'nn met lor Facebook. Zame, zame mo'nn fer sa, e mo pa pou fer sa osi. Ou diskret, se sa. Pou mwa, seki pase ant mwa ek lapersonn, se ant mwa ek lafami, mwa, lapersonn. Pa enn zafer ki mo pou kapav al met sa an piblik. Parski mwa osi, mo'nn viv sa. Ou bizin kone, mo pa'nn sort dan enn fami ris, mo ti enn fami bien pov. E mwa, mo pa pe trouve demin, si mo papa pa pe kapav travay, enn dimoun inn vinn donn enn sak manze, enn ti bolom inn met lor Facebook, dimin, ki figir pou al montre dan travay? Petet to fami to pa pe kapav swagne. Minis pe bizin donn twa manze. Mwa, mo panse, mo respekte lezot ki fer li. E mwa, mo pa dir mo pa dakor. Pou mwa, mo fason de fer lapolitik, se pa koumsa. Nou fer li, nou ed lafami. Parski mo ti gagn repros enn fwa, enn dimoun inn dir mwa, enn dimoun dir mwa, "Véronique, you are doing invisible politics." Ena boukou fer sa dan Moris. Wi, inn dir mwa sa, ena mo dir li, me pa fer nanye, mem si se pa vizib, seki mo pe fer. Me lapersonn kone, lafami kone ki mo la pou zot. Kan vote, lerla, se sa, wi, se sa ki inportan, se ki, kan mo pe al dormi aswar, mo kone mo'nn ed sa fami la. Sa, mwa, mo kone, li personel pou mwa, mo'nn ed lot fami, me pa bizin ki tou dimoun kone ki mo'nn fer pou li. Parfwa, li zwe o detriman de politisien osi. Li dir, be, ki pe fer? Sa depite la, ki pe fer? Non, se la, li la, prezidan District Council, alepok, mo pe dir. Wi. Ki pe fer? Pe roul dan loto, ena sofer. Mwa, mo panse, kan ou pe anvi konn enn dimoun ki pe fer, ou al lor terin, ou al dimann dimoun. Sa se best way ki ou al dimande. Parfwa seki ou trouve, li pa reflekte avek seki ena lor terin. Ou bizin al dimann dimoun. Ki dimoun la pe fer lor terin, ki li pe travay. Parski nou vre, mwa, mo pa pou dir, mo pa alez avek sa fason de fer la. Petet ena lot dimoun ki pli alez. Me mwa, mo pa santi mwa alez e mo pa pou al forse osi pou al fer sa. Pou al fer sa pou fer X, Y plezir, non. Me mwa, touzour kone mo Véronique, mo res Véronique, mo pa pou sanze pou personn e pou ninport ki. Le pouvoir change. Oui, le pouvoir. Le pouvoir change. Ou ti dan enn pozision ase inportan dan Lwest. Ou gagn loto, ou invite sesi, ou bizin pran laparol isi, bizin fer diskour. Sa fer parti di ze de la politik osi, sa. Me selman nou kone. Me kan ti pe roule dan sa berline la, nou dir enn berline, wi, avek ou ti plak, District Council of Black River, ou ti dan pouvwar. Nou ti dan pouvwar, wi, me selman pouvwar la, nou bizin konn partaze. Pouvwar li enn ti moman sa, nou pou bizin kone kot nou sorti. E kan nou pouvwar la fini, kot nou pou revini ankor. Kan mo ti pe vwayaze dan berline, ou bizin al dimande, boukou madam inn vwayaz ladan. Bann madam ki mo trouv lor bis stop pe sorti travay, sirtou a Tamarin, sa soley ki ena dan lete la, pe atann bis. Mo ena trwa plas ar mwa deryer. Mo kone mo kapav pas trwa madam. Pou mo kit zot dan zot mem parkour kot mo pe ale. La ou okouran se ki bann problem ki ena dan vilaz, lor bis stop, laboutik. Normal. Nou pe bizin, tou dimoun kontan bizin imilite, se sa. Enn politisien, li bizin humble. Nou pa kapav vre, nou dan nou konfor, e sirtou enn dimoun pe atann. Mwa, mo kone, parski mo bann fami travay bonn. Mo kone kot zot inn sorti lor sa montagn Carlos la, zot inn marse, zot inn vini. E kouma zot fatige, kan zot, Carlos, li bien lwin avek semin, avek bis stop. Kan zot inn ale, zot inn al travay, kan zot retourne ver midi, la, zot pe bizin degaze gagn transpor pou al rant dan enn deziem travay pou zot kapav gagn zot lavi. Alor, kan ou pase ki ou kit zot ou ale. La, mo'nn kontan, mo'nn al enn lames a lekol Sint-Espri, nou tou nou bann zwer foutbol, bann garson ki mo abitie fer enn ti training avek zot lor terin foutbol, se bann zelev dan lekol. Nou tou bann tifi ki zwe foutbol avek nou dan lekip, me sa inn fer mwa tre plezir. Se bien rar nou tann enn politisien pe dir li pe zwe, se plito bann zom pe dir, "Wi, nou pe al zwe enn match football, nou pe fer enn get together, tou." Apre, ou enn prezidan tre, tre sportif. Wi, mo zwe dan lalig, Divizion 1, me dimans la, nou ena nou final, mo espere nou pou gagne, mo sir nou pou gagne pou nou rant dan Super League. Me pou mwa, mo'nn zwe football depi tre, tre lontan. Depi tou zenn. Demin ou depite, ou aret zwe football, oubien ou pou, mem minis, ou pou, wi, nou pou kontigne, nou pou kontigne zwe. Pou zwe football? Mo pou kontigne zwe, mo pou kontigne ankadre bann zenn. Mo pou kontigne parski, kouma nou dir, spor la, pou mwa, se sa la, se sa nou bizin sa pou kapav sanz inpe lavi dimoun, nou ankadre bann dimoun, parski nou ena boukou, la mem mo'nn al lames, ou get sa bann zenn la, kouma zwe sa bann instriman de mizik la, extraordiner. Bizin kapav fer konser, sa se enn lot matematik. Bizin kapav fer konser e bizin kapav, nou ena bann lekol de metie, bann, kouma nou ti ena avan, pou kapav ankadre sa bann zenn ki inpe feb kote akademik la. Bizin enn plas pou zot. Zot bizin enn sans pou zot kapav perform dan seki zot pe fer, zot fer tre, tre bien. Ena bann bon, bon mizisien, kan zot fini lekol, kot zot pou ale? Me la, nou pou bizin kone kouma, dan ki filier nou pou pous zot, kouma nou pou kapav ankadre zot, pou zot vinn bann, zot kapav viv de zot pasion osi. Donk, mem kote spor. Si mo konpran bien, sa sistem edikatif la, zot pe modifie li petet? Non, mo panse bizin modifie sistem edikatif. Bien bizin modifie parski nou ena bann kamarad, get kouma nou dan lakot Rivier Nwar. Kan nou sorti la, CPE, nou ale, nou inpe tarde pou repran. Petet la Form 3, la ou trouv bann zanfan la kapav repran bien, zot fer tre, tre bien. E nou ena enn retar lor lezot zanfan. Petet nou background kot nou sorti osi, petet lankadreman familial, e mank de mwayin sirtou, me ena bann zanfan ki pe lekol zordi, pena kouran kot zot. Zot pena delo. Kouma ou dir zanfan fer online schooling? Online schooling arive la. Me kot pou lalimier pena, kot pou gagn internet? Me se sa bann problem ki dimoun ankor pe fer fas an 2024. E se sa bann problem ki bizin tackle. Sa se rasinn problem, se sa. Se kot dimoun la sorti, kot li pe viv e kouma li pe viv, ki nou kapav fer pou amelior lavi sa bann dimoun la. Mo pou donn ou enn lexanp, Coteau Raffin. Coteau Raffin, nou ena bann fami squatters, ex-squatters, mo pou dir la. A Coteau Raffin, kan zot inn gagn terin avek Leta, korek, tou an reg, zot inn gagn zot papie, terin vinn pou zot. Zot inn donn sa bann dimoun la enn terin. Kouma ti dan enn kou dan larivier, kan lapli tonbe, zot nwaye, pena mem drin, pena okenn amenities, pena delo, zot pena lalimier. E zot pe res lor la, petet enn kinzenn dane. Gouvernman, 10 an o pouvwar, ti donn zot terin, promet zot pou donn zot delo, pou donn zot lalimier, e zot retrouv zot dan enn gro tank ki kamion pe ranpli, parfwa delo la bouez, ena delo sal ki koul ladan, zot mem kone kouma zot pe debrouye sa bann dimoun la. Me mwa, mo panse se sa bann plas la, pou bizin gete kouma kapav, get ki pou fer avek sa bann dimoun la. Kouma nou pou kapav met bann drin, nou pou bizin met zot drin, nou pou bizin donn zot lalimier, nou ena drwa, mo panse, se bann drwa. Nou ena drwa gagn delo, nou ena drwa gagn lalimier. Nou pa pe dir ou ki dimoun la pa'nn pey so kouran, kouran la inn koupe. Sa se enn lot issue. Me si dimoun la mem, li pe, avek so larzan, li pe ale, pe fer demars pou gagn delo, pou gagn lalimier, li pa gagne. Ou kone, si ou eli depite, ou enn ta bil kouran pou peye. Se enn labitid bann elekter. Wi, mo'nn travay pou twa, mo'nn kol lafi, se inpe sa. Mo ena enn ti retar, CEB pey sa pou mwa. Non, mo pe dir ou enn zafer, seki nou pa refiz fer li, mem mo pa depite, mo pa dan gouvernman, nou pa refiz ed enn dimoun. Arive, nou dan enn problem, si nou ena enn malad dan lafami, nou pou bizin kone ki problem. Nou ena enn malad dan lafami, kot nou pa pe kapav, nou bizin fer depans, bann depans adisionel, kot nou pa'nn kapav. Kouma nou kontan dir dezabiy Sin Pol, abiy Sin Pier. Kot nou, nou fer, kot nou pa kapav, nou bizin pa pey kouran, nou pey delo, pey delo, nou koupe. Me apre, kan nou ariv enn sertenn moman kot nou nepli kapav, be sa bann dimoun la, mo panse, nou bizin gete dan ki sitiasion nou kapav ede. Me pa bann dimoun ki zot travay, zot pe gagn larzan, zot bien, zot pe fer fet, zot pe fer isi, zot pe fer laba, alor nou pe bizin pey sa pou zot. Mo panse nou kapav fer li. E nou kapav fer li, nou bizin ede, me nou pou bizin gete ki ka, ki pli genuine, ki bann ka ki nou kapav ede, me ki bann ka ki nou pa kapav ede. Me bann ka ki pa genuine la osi, nou kapav ede enn fwa. Me la, nou dir li, be, next time, to pou bizin debrouye pou pey to lalimier, to kouran, to delo, to isi, to laba. Parski parfwa bann paran dan problem, parfwa zanfan ki pey lepo kase, parfwa, kan ou kalkile, kouran koupe, bann zanfan pena lalimier, pena internet, zot pena delo, li sagrinan, nou pa kapav res lebra krwaze atann, lezot atann, me nou kapav ede enn fwa, me nou pou bizin aprann bann dimoun la osi, kouma pou regle zot bann zafer, sirtou o nivo de finans, ena boukou fami pa konn zot priorite. Boukou fami pa konn zot priorite. Sa se enn proze de ou ansien parti, sa, se parent counseling, montre bann paran seki, kouma zer enn, wi, kouma zer enn bidze, kouma. Wi. Bien bizin, parski kouma nou, mo fek pe dir sa avek enn kamarad taler la, nou pe bizin, mo krwar, refer lekol de paran. Nou bien bizin. Nou pe bien bizin ankadre bann paran pou ki vremem nou, zot pa trouv zot dan difikilte. Parski ou kone, get nou Morisien, toultan, kan nou pe trouv gro, gro reklam, discount isi, discount laba, ou pran zordi, ou pey, fin dan 6 mwa, fin lane prosenn. Me se normal, nou enn imin, nou atire par sa. Me san ki nou kone, nou ena de priorite. Kan ou pe al pey sa lane prosenn, enn laps de tan ant mintnan lane prosenn, ou pa kone dan ki sitiasion pou trouv ou lane prosenn. Eski ou sitiasion finans li pou ankor touzour stab, ou li pou mie, ou li pa pou bon ditou lane prosenn. Me petet kan ariv ler pou pey sa, ou sitiasion finansie li dan pins. Kan Biro Statistik vinn dir enn fami bizin 48 000 roupi pou li viv alez, se trwa fwa le saler minimem, hein, plis ou mwin trwa fwa. Wi, me kot pei inn arive, wi. Me de zot rezon. Parski tou ser. Tou, tou, tou kiksoz inn ser. Ale, demin, le gouvernman la, PTM, MM, ND, zot sa, zot bes, zot tir 15 %, zot tir inpe bann agram bagram ki mete, sipa Covid fund, sipa ki zafer, me ou ek mwa, nou kondir, nou konsom lesans pou nou travay, pou nou plezir osi, nou al get fami, nou al lamer, me kan lesans la desann, marsandiz la, non, dan sipermarse, res parey, hein. Kan li monte, lelandime, ou trouv, mo ena linpresion, mo dir li, zot fek aste lesans, zot vinn kit sa dan frizider. Kouma zot, dan gouvernman, zot pou tackle sa problem ki toultan bann komersan, zot dan windfall gain, zot zame dan windfall lose? Non, mo panse nou pou bizin vini avek bann lalwa. Sirtou Minister di Komers, bizin pase gete, regilariz bann pri sirtou. Dife si lesans pe bese, nou pou bizin met inpe lalwa pou oblize osi. Parski nou vreman ena plas ou ale ou gagn li mwin ser, ena plas ou gagn pli ser, ena plas ou ale, landrwa ou gagn li pli ser ankor. Kan ou pe dir, "Oh, kifer pli ser isi?" Parski isi lwin, letan nou sorti laba, nou vini, diesel, ena transpor, ena transpor, ena fre transpor, ena lot. Mo panse nou pou bizin vinn avek enn mod pou gete kouma pou regilariz inpe bann pri. Mo kone ke Lobservatwar de pri inn anonse, ti enn striktir ti la depi bien lontan, zot ti dan, anfin, ou ansien parti ti dan le gouvernman. Eski ou ena enn rol pou sa Lobservatwar de pri la? Bon, zot pe obzerv bann pri, mo pa'nn trouv okenn rekomandasion, mo pena nanye. Me pe obzerve, obzerve, me nou pou bizin vini fer aksion osi. Nou pa kapav asize nou obzerve, si nou pe obzerve, petet, kouma ou pe dir, nou pou bizin ena bann kiksoz ki nou pe amene, bann sanzman ki nou pe dir pou amene, me kouma nou pou inplimant sa? Ba, ou met pli boukou inspekter. Fale ou vinn avek bann rekomandasion adekwat ki bizin. Me si ou pe zis obzerve, ou kas enn poz ou obzerve, ou pa pe vinn avek bann rekomandasion, e aksion pa pe fer ditou, be, inpe normal, nou pou res obzerve, obzerve mem toutlong nou lavi, kan ou gete, nanye pa'nn fer. Le nouvo ex-leader de lopozision inn poz enn kestion, zisteman, lor medikaman, lor tou, boukou medikaman, 170 roupi Sidafrik, li vinn 700 roupi dan Moris. Kan ou get inpe larepons de la minis, kouma ou krwar li pou kapav zer laviann monte 40 roupi enn sel kout? Sardinn ki ti pe aste 19 roupi, vinn preske 40 roupi aster. Non, ou kone enn minis kan li la, li pa la tousel. Ou get dan sa minister la, kantite travayer ena, kantite profesionel ena. Me nou pou bizin vinn la avek enn lekip, enn bon lekip ki bizin, ena APS, ena PS, nou ena bann dimoun, get nou, nou vini, nou dimin politisien vinn minis. Petet li pran enn minister ki li pa konn nanye ladan minister la, aster li pe bizin aprann. Se sa boukou de risk. sa, me get kouma mo ti dir dan mo konferans de pres, ki nou donn sa madam la enn minister, enn minister a problem. Me madam la, li fek vini, li gagn de trwa zour, ki mirak ki li pou al fer? Me la, li ankor an mod daprantisaz, li ankor pe aprann so minister. Me ou donn li enn minister di zour o landime ki ou panse li pou kapav reponn tou kestion ki ena dan parlman? Non, me zeneralman, selon le gran sekre, se permanent secretary ki reponn. Wi, permanent secretary. Parski dan lafraz, "I have been informed by", pa dir by whom, me ena "I have been informed that", me eski se permanent secretary ki inform li, nou pa kone, se kisannla ki inform. Me selman kouma mo pou dir ou, eski kan ou alatet dan minister, se ou ki ramas tou problem? Se ou ki reponn tou kestion, se ou ki, me se sa laps de tan ki li pou bizin pou li vremem li konn so minister mem. Me eski ou explik ou sa os de bann pri medikaman ki sak fwa ou pase, ou ena linpresion, mo dir, 20 roupi, ou bizin koup 20 roupi manze, 20 roupi play, anfin, aktivite rekreatif? Wi, mo panse, parski vremem medikaman inn extrememan ser. E medikaman, ladan li ser osi, me dan lopital osi, nepli parfwa pa gagn medikaman, dimoun pe bizin al aste andeor. Me kisannla ki soufer sa? Kisannla ki pli malad, ki lasante ki pli frazil? Se bann zanfan avek bann gran dimoun. Me se sa bann dimoun la mem ki pe soufer zordi la. Ou pe trouve, me si li pe monte, monte koumsa, nou bizin kone kifer li pe monte e ki nou kapav fer pou nou kapav retabli bann pri osi, pou bann dimoun kapav al pran zot medikaman. D'où lide inn anonse dan Port Louis, le fameux voucher médical. Ben wi. Setadir, si ou pena li, ou pran voucher, ou al lafarmasi, ou al pran li, ou pa bizin tir larzan dan pos. Ou pa kone ki medikaman. Wi, ou pa bizin tir larzan dan pos. Se matin, mo ekout radio, mo pa kone si ou ekout sa radio la an partikilie. Ena enn tifi, so, li gagn kanser, kanser staz terminal. Li bizin 100 000 roupi par mwa pou li aste medikaman sorti Sid Afrik. Exorbitan. Kot pou gagn sa? 100 000 roupi par mwa, mo pe dir ou la. E li, anfin, seki mo konpran, li nepli kapav travay aster. Kouma ou pou swagn enn dimoun ki bizin 100 000 roupi? Me nou pou bizin trouv bann, wi, nou pou bizin, mo panse li pa inposib. Li pa inposib, nou pe bizin vini trouv bann solision. Asize, tou dimoun met latet ansam, kouma nou kapav fer, parski parfwa ena bann problem la, telman li dan kwin laba, e pa nou travay sa. Pa nou zafer sa, li bizin al get, al debrouy so dife, kouma li pou al gagn so medsinn, li pou bizin al debrouye, kouma li pou al, me mo pou panse nou pou bizin vini avek enn lekip vremem ki ena anvi ed sa bann dimoun la, e sa bann dimoun la merit tou latansion, merit ede, e mo panse sa tifi la, sa ti enn ka, e mo panse ena plizier ka koumsa dan Moris, kot bann dimoun pe soufer, e par mank medikaman, parfwa mank de tretman osi, ki nou trouve ki bann dimoun parfwa perdi zot lavi, ena inn retrouv zot alite. Me mo panse sa bann dimoun la, nou pou bizin kone par le minister de la Sante, mo krwar li ena enn rekord ki li kone ki kalite, ki bann dimoun pe soufer, ki pe bizin medsinn, ki sorti alexteryer, e petet si zot ti kapav amenn medsinn la depi Moris, zot. Kouma mo pe dir ou, get kot mwa, mo pran lexanp, bon, Yves Quentin kot mwa, Rivière Noire. Li ouver nwit, li 24 lor 24. Yves Quentin ena enn sel lanbilans pou deservir sa rezion la net la. Enn sel lanbilans. E napa pli tar ke sa, mo krwar 3 ou 4 semenn de sela, e enn kamarad telefonn mwa, dir mwa, "Véronique, lanbilans inn al fer servicing, pena lanbilans." Enn misie inn gagn atak, bizin atann 3 er tan pou gagn lanbilans. Me zafer la grav, nou kone enn atak, mo sipoze ou pe dir mwa enn AVC. Wi. AVC, se bann zafer de 15 minit, parey kouma leker, 15 minit. Depas sa, se... Bann inn tret li isi, a Rivière Noire, e bizin atann 3 er tan pou li gagn lanbilans, pou kapav amenn li Candos, Victoria. Sa kestion la ti dan lor mo lalis de kestion nou poze. Eski set rezion de Moris la, lakot Wes, bizin enn lopital stil Candos, ditou, enn gran lopital pe ouver dan Lest, enn gro striktir ki ena kat, sink lanbilans? Bien bizin. Bien bizin. Se enn priorite pou lakot. Sirtou lesid osi ki nou gagn sa problem la, nou amenn li, li tre, tre lwin pou nou, pou nou al ziska Souillac. Souillac, parfwa li tre lwin, dan lot kote ki sorti pou al Victoria. e laps de tan, ena boukou madam ki inn akouse dan vann, dan loto. Ena boukou zanfan ki ne dan kaze la, ena, me apre osi, nou pena boukou, ena bann fami ki pena mwayin pey enn transpor osi. Kan lanbilans, ou ena enn sel lanbilans pou deservir tou sa, de milie de personn, me kan dir ou lanbilans gagn irzans, ena ale, be si ena enn lot zafer la, be bizin atann. Ena boukou, mwa, mo'nn fer li momem, mo'nn fer li momem, mo pa sagrin pou dir mo'nn fer li. Mo'nn pran lekor zanfan mor, mo'nn amenn ar mwa dan mo loto. Pa amenn lopital, parski pe telefonn lanbilans, lanbilans pa vinn ditou. Me zanfan la inn fini mor. Me ou, bann abitan pa'nn koz avek le depite, le depite ki vinn minis, apropo, pa dir mwa, Alan Ganoo pa okouran ki ena enn problem lanbilans dan so sirkonskripsion, ena Sandra Mayotte. Be, ladan, lironi, se ki nou ti ena enn minis de lasante sorti de la sirkonskripsion, Maya Noumani, ti minis lasante. Ti dan sirkonskripsion nimero 14. Me Rivière Noire, sa lopital Rivière Noire, nou res avek enn sel lanbilans ziska mintnan. Mo pe dir ou, mo pe koz avek ou depi an 2010 ziska zordi nou an 2024. Nou ankor enn sel lanbilans. E kan lanbilans la al servicing, pena lot lanbilans pou ranplas li. Me se sa bann ti zafer, se sa bann zafer ki dimoun primordial, ki bann dimoun pe demande. Larezion Lwes, Rivière Noire, se pa bann dimoun demanding. Zame mo'nn al kot enn dimoun, "Ey, madam, rod enn travay dan gouvernman pou mo zanfan." Se pa ki non. Mo krwar telman zot pa'nn gagn, zot inn aret demande. Me zis zot pou bizin zot semin bien netwaye, enn ti lekleraz, kouma nou pe gagn bann, zordi la, lanpader, preske tou brile, pena larzan District Council pou al aste, swa zot inn aste bann lanpader ki pa o norm, ki zot pe bizin retourne pou repran lot. Nou ena sa bann problem la, kote zot kontan zot ti semin bien asfalte, zot kontan gagn lekleraz, me sirtou o nivo lasante, se enn priorite pou zot. Toultan zot inn dir mwa, get enn kou si kapav fer demars, met enn lot lanbilans, me mo'nn koz avek, mo fer enn apel a Alan Ganoo. Li pe dir, e Jaggalpal ki enn tipe parti, wi, akote dan nimero 13, 13 e 14. Fer enn demars, met enn lanbilans a dispozision bann dimoun, enn lanbilans adisionel. Petet enn lanbilans kouma SAMU, ti bizin met enn SAMU dan Yves Quentin, parski ou demann enn SAMU alor? Enn SAMU, parski nou ena boukou aksidan de la rout mintnan. Wi. Ou kone dan larezion, petet Chamarel, tou sa. Nou ena boukou, boukou aksidan de la rout. E laps de tan ki pran pou amenn Candos, parski lopital Yves Quentin, se enn bon lopital, me li pa konpletman ekipe. An irzans, ou kapav ale donn ou premie swin, me li pa ekipe. Si pa bann dimoun pe rant dan ICU, tou sa, li pena enn ICU, li pena enn plas kot bann madam pou akouse, me 2, 3 minit retar, li kout lavi enn dimoun. Nou koz enn zafer serye, sa, ladrog. Kouma zot pou tackle sa gro sousi? Kan mo pas laba la, fransman, mo nepli kone ki pou dir. Mo pas zis mo semin. Parski sa kantite zenn ki trouve anba laboutik, ou konn tou sa bann laboutik la mie ki mwa. Kan ou pas la, ou pa dezole, alor ki ou enn sportif, ou enn mama, ou enn gran garson, ou pe fer tou pou gagn vi senn, alor ki bann nou lavenir, li deza dan sertenn deseans, nou kapav dir. Wi, ou kone, get la, tou fami soufer avek ladrog. Me setadir dan mo fami ena, mo krwar dan zot fami osi ena, dan lot fami, personn pa alabri de ladrog. Tou soufer pandan kelke tan, parski nou zanfan, kan nou pe res dan enn plas, nou pa pou kapav anpes nou zanfan kotway lezot zanfan. Nou pa pou kapav anpes nou zanfan zwenn bann zanfan lor terin foutbol, zwe avek bann zanfan. Me nou tou frekant bann zanfan dan larezion. E ou kone kouma enn zanfan koumans tom ladan, lezot pou rod swiv, e li koumsa, nou bizin dir li koumsa. Me pou nou kapav tackle sa problem la, kouma ou dir mwa, mo zwe foutbol, me se enn fason, spor. Zordi ou pe get enn sportif o nivo nasional, be ki li pe gagne? Eski li ena lapey li pe gagne? Eski li pe kapav viv avek sa spor la? Ena gagn grant, hein, mo ena lalis bann sportif ki gagn meday, ki gagn meday. Me lezot la ki pe zwe o nivo nasional la, eski zot pe gagn enn larzan? Eski zot pe kapav viv avek sa larzan ki zot pe gagne la? Ena boukou dimoun dir, "Me foutbol morisien, ayo, pa kapav gete, plito get foutbol Lerop." Be bann zwer Lerop pa mal bat beton avan, apre vinn zwe foutbol. Mwa, mo'nn trouve bann zwer siman ankor lor lipie pe rant dan vann vit vit pou kapav al zwe. Eski sa zwer la, li pou parey kouma enn zwer dan Lerop, ki bien ankadre kote fizik, kote nitrision? Ena boukou kiksoz kapav fer. E osi kote bann artis. Kan ou enn artis zordi, li pa pe kapav gagn so lavi, simin ferme. Kan ti dir, mo krwar minis agrikiltir ti dir, ti anonse pou tir tax lor bann instriman de mizik, ziska mintnan ankor pe atann ziska zordi. Pena enn plas pou zot fer konser. Me kouma zot pou gagn zot lavi? E sa bann dimoun la, zot pa pe kapav pran loan. Zame zot pou rant dan labank pou gagn loan an etan artis, zot pa gagne. Dapre zot definision lor Status of Artist Act. Me nou pou bizin revwar tou sa. Mo krwar bizin ena kat lipie parski li inpe. Wi, me kan nou pe gete, swa nou vinn avek enn lalwa, nou amann bann lalwa, me parski dimoun la, si vremem enn artis, e ou kone artis gagn zot lavi bien, si zot, ou les zot travay, zot gagn zot lavi bien. Zot pa pou vinn fatig ou. Zot fer zot ti konser, zot fer zot bann ti zafer, zot ti album, tou sa, zot gagn zot lavi ase bien. Me fode nou, nou les zot gagn zot lavi. Si nou blok zot partou, kouma zot pou gagn zot lavi? Nou vinn lor sa kestion la. Kouma lalians dont ou fer parti pou regle sa problem la? Parski kan mo get inpe parti kot ou, ena Mister Love. Sege inn ne dan Rivière Nord, Chamarel, Natir. Apre, tou bann la, ena boukou artis lor lakot, ena ou kamarad Jasmine Toulouse. Wi, ena boukou artis, me valer di zour, zot bizin zwe dan lotel. Mo trouv enn Désiré François, enn Alain Ramanisum, bizin al zwe dan lotel dan Port Louis. Wi, me nepli kapav gagn stad parski alavey ou fer enn konser, lerla ou apann lapolis, lapolis pe dir ou non. Mwa, mo kestion, kouma zot pou regle sa problem de konser? Parski nou pa gagn bann konser morisien. Nou gagn Dadju, nou gagn lot konser reggae, enn sel kout lavey, dir pa pou kapav. Kouma zot regle sa problem la? Mwa, mo panse nou pou bizin kopie lor Sesel. Nou bizin enn striktir, enn platform kot bann artis kapav vinn fer zot konser. La, nou pa pe bizin get kouma nou donn zot enn terin. Vwala enn terin. Me zot pe vini, zot mont zot zafer, zot fer zot konser, zot. Mem si bizin peye, zot pou peye. Me ou pa pe donn zot PMI lamem, plas lamem, pena, zot dispoze pou peye komie bizin. Me ou donn zot enn plas, sa, dan sak distrik, ou met de trwa striktir, bien eparpiye dan lepei, pou tou dimoun kapav, si ou met enn sel, ou pou gagn enn sel lekip pou zwe, lot la, si li pe fer enn konser mem zour, li pa pou kapav. Wi, si ou pa dan bon lekip. Wi. Me la, nou pou bizin met, esey met bann striktir dan sak district council, bizin ena enn plas pou dimoun kapav fer konser. Souvan, inn evok lasekirite routier. Nou'nn ariv lor preske 60 mor e le dernie, se enn zenn de 16 an ki'nn mor a Plaine. Be, kouma sa pou, mo kone, inn dir mwa pou avoy, ne pa, enn spesialis, mo krwar Jean Todt, ki pou vinn Moris, me li pa pou kapav regle, parski nou telman disipline lor larout dan Moris, dimoun prese anvi ariv avan dime zot. Kouma lasekirite routier, kouma pran sa apartir de lekol? Mwa, mo panse, nou ena enn gro problem. Pou mwa, si mo pe koz lor mo non personel, hein, mwa, mo kondir, mwa isi. Kan ou al oto-ekol, depi kiler ziska kiler ou kapav kondir? Ena so lalwa ki zer li sa, enn regulation sa. Savedir, aswar pa kapav kondir. Pa gagn drwa oto-ekol, pa gagn drwa roul aswar. Me ou kapav kondir aswar? Be si ou pa'nn al aprann roul aswar, kondir aswar, be kouma ou gagn ou lisans? Ou pa pou bizin roule aswar. Aster la, ou ki pou al aprann kouma pou kondir aswar? Mo panse nou pou bizin kapav. Nou pa gagn drwa oto-ekol, nou pa gagn drwa aprann so bann zelev roul lor lotorout, kondir lor lotorout. Me once ou gagn ou lisans, ou pa bizin al lor lotorout la. Ou sorti kazern santral, ou al lor lotorout. Lotorout e ou perdi ant trwa, kat, senk lane. E mo'nn pas ladan, mo kone ki mo pe dir, hein. Mo sorti lor lotorout, e ben, mo pa pe kone kot mo pou ale, mo atann, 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 mo pe tronpe, tronpe deryer. Lerla, mo pa bliye sa, enn garson inn arete, inn les mwa sorti. Me ou, kan ou sorti, ou finn gagn ou lisans, nek larg ou koumsa lor lotorout, aswar ou pe bizin kondir, me kan nou kondir aswar, li bien danzere. Sirtou avek sa kantite, parfwa kan ena lapli, sa kantite delo ki nou ena lor semin la. Si ou enn sofer, ou pena lexperyans, ou kapav retrouv ou dan bann sitiasion vremem katastrofik, kot ou kapav tape, kot lezot bann loto kapav tap avek ou, far, full far, tousa. Eski nou aprann dan oto-ekol sa? Ti ena moto-ekol avan. Zot pou sa zanr proze la, parski mwa, mo linpresion ki Ramgoolam e plizoumwin pou, malgre ki ti kont. Non, nou pou bizin trouv bann fason. Kot ou kone kan ou gagn bann zenn, gagn bann bon formasion. Bann bon formasion, zot pou vinn bann bon sofer. Parski si ou pa gagn bann formasion ki bizin, ou al aprann sur le tas, ou pou roul kouma ou anvi. Mwa, mo panse si nou kapav form bann zenn, mo pa kone si pou moto-ekol, si nou pou apel li enn enn lot nom. Moto school, ale met moto school. Enfin, moto school, me nou pou bizin trouv bann fason vremem ki pou fer sa bann zenn la vinn bann bon sofer. Parski vremem tou sa bann zenn la, apre, ena enn gran responsabilite de paran. Ou pa kapav enn piti 14 an, 15 an, pou pran motosiklet pou ale. Me ou kot ou responsabilite? Ena bann zanfan miner ki fer aksidan dan loto. Me paran la ki to fer, twa? Apre, pa ti kone. Me se pa enn kestion si pa ti kone. Mo zanfan, li kone, li pena lisans, li pa gagn drwa pran mo loto. Li pa gagn drwa pran mo loto. E si li fer li enn kou, li pa pou fer li deziem kou osi. Me parfwa, ena bann paran pou dakor avek mwa, e garson, met enn kout aryer, to met li lor semin, me touzour bann paran osi. Bann premie sigaret, parfwa se bann papa dir, "Ale, met enn sigaret pou mwa," be se la ki zot rant dan ladiksion la. Wi, me bann zanfan, ou kone, nou bizin responsabiliz nou bann zanfan. Mo pa kapav, mo ena enn zanfan, li pena lisans, mo pe dir li, "A kat born, roule twa ale." Nou pa kapav, ena, kan ena ariv problem, ena li'nn kokin loto, li'nn ale, li'nn pran seki mo pa ti kone. Me ena boukou paran, si vremem bann zanfan pran ale san demande, me ena bann boukou paran ki okouran, ki les bann zanfan pran zot transpor, ale, enn ti kout dan kwin la mem la, al enn ti kout la sipermarse, to vini. Me zanfan inn ariv lwin. Me bann zenn sa, zot pa kone, enn kamarad dir, "Kit mwa par la," li fini pran loto, li ale, apre ou tann dir li fini mor. Ki zot pe propoze pou bann madam? Tou le semenn, ena madam gagn bate. Tou le semenn, ena problem. Ou kone ki apel le syndrome de Stockholm, ou gagn bate, me selman ou retourne, kan ariv, ale, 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 ou ariv dan lakour, madam la pardone parski misie la ki travay, li dan lakaz. Koman, pou bann madam an zeneral, ki zot pe propoze, apar tou kozman maternity leave ek menstrual leave, ki tou fami kone, enn tifi, enn mama ki gagn sa bann zanr de troub la, mo dir. Se pa enn maladi, se bann... Mwa, mo panse, kan ou pe get bann problem ki bann madam gagn bate, me se pa zis, li pa konsern zis bann madam, li konsern lafami. Kan ou ena lager dan lafami, ou ena papa pe bat mama, me ena mama osi bat papa. Bon, wi. Li vice versa. Mwa, kan mo get li, mo get li an zeneral dan lafami, kan ou ena bann zanfan osi ki pe tortire par bann paran, ki pe gagn bate. E petet nou pe get sa, ladrog, lalkol pe rant dan lafami. Se sa ki pe vinn pli grav mintnan, kot ena boukou pe touye osi. Me kan enn bann madam inn gagn bate, linn al dan stasion, sipa inn viole, atake dan stasion. Eski ou ena enn madam laba pou pran so deklarasion? Pena. Me sipoze ena enn, sipoze ena polis, women police dan sak shift dan stasion lapolis, oubien enn oubien de. Pena. Zordi, mo kapav dir ou pena. Ena mem bann polisie, enn kamarad dir mwa, enn polisie, li gagn de kalot, li vinn met depozision la, mo bizin ekrir 1 er tan akoz sa de kalot li gagn la. Me li res touzour enn violans, me voilà. Ou kapav pa aksepte ou gagn de kalot avek ou partner. Non, me se enn form de violans, ke se swa fizik, ke se swa, parle, ou moral osi. Moral osi. Me met presion. Met presion isi, laba, me selman nou pou bizin, kouma nou kapav dir, nou pou bizin ankadre bann fami. Donk, lekol, nou retourn a la kestion de... Nou bizin, mwa, mo panse, nou bizin retourn, lekol, retourn la laryer, dan lepase, pou nou kapav tackle enn pe problem. Mo pa kone si nou pas par la, me mwa, mo pas par la, avan marye, ti ena marriage encounter. Bizin remet li sa. Me bizin. Mo kone Legliz Katolik fer li. Wi, wi. Legliz Anglikan fer, me pa tou kominote ki fer sa zanr de formasion la. Bizin form bann nouvo koup. Nou bizin form bann dimoun ki et paran osi, bann madam ansint, zot avek zot konzwin, form zot kouma pou kapav get bann zanfan. Ena boukou nourison osi, kan ou trouve pe ne, pe toufe, pe mor, pe bann paran parfwa zenn. Ena la kestion de fiy mer osi. Wi, sa ena boukou. Sa, dan lenor, mo konn boukou, lakot wes, mo pa... Wi, ena osi. Kouma zot pou vini? Non, me se sa. Ena lalwa ki anpes ou gagn relasion a tel az, inn monte, ena lot kote, ena 18 an, bizin marye, bann lalwa inn vinn inpe, zot inn kadre inpe, avek tou bann konvansion ki Moris inn signe avek l'UNICEF, Nasion Zini. Kouma zot pou kaz, kan ou trouv enn zanfan 13 an pe gagn ti baba, li... Me non, mwa, toultan mo dir sa, se enn kestion dedikasion de paran. Ledikasion, ki se swa enn garson, swa enn fiy, mwa, kouma enn garson, zanfan inn gagn laz depi berte, 12 an, 13 an, mo bizin fini koze seki bizin koze. Mo bizin koze seki bizin koze. Se mo responsabilite antan ki enn paran. Pa koz mo ena garson, non. Me mo bizin responsabiliz mo bann zanfan. E ke mo panse kan nou ena enn fi osi, nou pou bizin koz avek li. Ena kontrasepsion, ena tou kitsoz, nou pou bizin kapav ekler bann zanfan. Ki zot kapav, ki zot pa kapav. Nou pa kapav dir bann zanfan la pa fer sa. Kouma yo dir al fer li pli bien. Wi, sa se limin. Se limin, wi. Nou bizin explike ki koz, ki problem kapav gagne. Nou pena zis enn tifi tom ansint, ena bann maladi osi. Wi, bann MST, nou pa pou koze, ena HIV isi. Be wi. Zisteman, ou permet mwa koz sa. Bann dernie rapor PILS, bann asosiasion ki large, ki pe milite pou, kont le sida, dir ki sida la nepli dan prizon, nepli dan sereng, sa pe rant o sein de la fami. Sa, enn tifi oubien enn garson pa kone si set personn la, anterierman, li ena enn relasion ki li ena HIV. Me se sa mem ki mo pe dir ou ankor, bizin konn aprann bann zanfan protez zot. Pena solision apar sa. Petet nou ti bizin met bann distribiter de prezervatif inpe partou atraver lepei. Me li fer per, ha, dir, ayo. Non, pa kestion li fer per, get zordi, ki 2024 zordi. Nou pou bizin kapav fer li, get parfwa kot ena bann diskotek, be se laba mem ki bann la sorti, parfwa zot inn tap degrog, latet inn vire, zot pa kone ki zot pe fer. Petet ena bann plas ki nou kapav met li. Nou pa pe dir ou met sa kot enn plas ki pa bizin, me nou pou bizin fer li. It is on the paper, sa, ledikasion sexiel dan lekol, parski inn fer bann tantativ, ena bann asosiasion, inn dir non, zot pou met inpe bann move lide, bann lide mal elve, mo servi mal elve dan latet nou zanfan. Non, pou mwa, se pa enn lide mal elve. Lefe la, nou imin. Nou bann zanfan, se bann imin. Zot pa pou res zanfan toultan. Zot pou rant adolesan, adolesan avan, apre adilt. Me dan ladolesans, nou pou bizin kapav nou fer nou bann zanfan, montre zot kouma pou protez zot mem, avan tou. Kouma protez zot kont bann maladi. Avan tou, kouma protez zot lekor. E osi, nou ena boukou bann abi osi dan bann lakaz. Petet nou kapav dir o nivo petet bann pros, nou ena boukou viol. Ena le viol konzigal, wi, nou dir li, nou dir li. Me nou ena tou sa bann zafer la. Fode pa ki nou get zis enn kote, ki nou dir koumsa, wi, bann zanfan 13 an, fode pa gagn relasion, et cetera. Sa, li vreman, me se pa zot laz. Me selman nou pran li pou inpe pli, bann zanfan ki ena 18 an, monte 17 an, ki nou pe bizin aprann zot kouma protez zot, me sa, nou pa pou al fer li kan li gagn 17 an, me li vinn depi so ladolesans, depi 14 an, 15 an. Setadir, nou bizin met sekirite routier, nou bizin met ledikasion, sa dan enn espes prezantasion. Wi. Petet lindi fer sekirite routier, dernie period, e dernie period dan vandredi, nou fer ledikasion sexiel oubien Wi, parski kan nou dir ledikasion, le civisme osi. Wi, parski nou ena boukou lekol mix mintnan. Oule ou pa, nou ena boukou lekol mix. Ena bann ti koup osi la, non? Ena bann ti koup. Wi, se sa. Me sa bann zanfan la, zot pe fer bann zafer zot imin, me nou, antan ki gran dimoun, nou pou bizin montre zot kouma protez zot, kouma pou fer, e kouma pou respekte lezot osi, kouma pou respekte zot kamarad. Nou retourn a la soz politik. Mo krwar nou fer enn bon letour. Demin, Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, ELU, ou personelman, ki premie proze de lwa ou ti anvi bann la mete? Mwa, mo panse nou pou bizin revwar lakonstitision, parski ou gete, nou bizin met bann baryer, separasion di pouvwar. Kan nou gete zordi sa lager ant DPP e lapolis la, e CP la, pou mwa, li pa bon pou nou pei ditou. Mwa, mo pou la separasion di pouvwar e osi nou bizin revwar bann institision. Lekel? Preske tou. Kouma dir revwar, preske tou institision anba lao. E pou mwa, seki mo teni a ker, se local government, ki mo touzour dir, nou devie anba lao, pou bizin, mwa, mo anvi, kouma donn lotonomi bann konseye. Ke district council e minisipal osi. Parski enn district council, enn minisipalite, li gagn so larzan. Lamem nou pey bann permi, zot kapav gagn zot prop profi e zot kapav fer zot prop proze avek larzan ki zot ramase. Donk, nou step back? Wi. Back to future, anfin, back, future to back? Wi, me nou pena swa, parski nou seye, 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 touzour la katastrof zordi, bann district council, touzour esklav di minister. Tou seki, tou proze ki bizin fer, bizin minister, bizin minister donn larzan, bizin minister isi. Me savedir kan minister la, li enn minis. Savedir ou bizin korek avek minis pou ki dan ou manda, ou bann dimoun gagn kiksoz ki bizin. Si dan ou manda ou dan lopozision, minis pa pou done. Me se sa, nou fer enpe bann santaz, bizin gete sa bann lalwa ki pe amande la, tousala. Bizin enpe plis transparans, ou pe anvi amand enn lalwa, nou dakor ou anvi amande, bizin sanzman. Me kan ou vini, ou vini, ou get bann dimoun, ou konsilte bann dimoun ki konserne. Ou pa kapav vini, ou amand enn lalwa an katimini, tel lalwa inn amande, inn amande, dime ou pe retrouv nou zordi, sitiasion. Sitiasion pa bon, tou dimoun seki dan Village Council, boukou madam inn telefonn mwa, bann pe telefonn mwa, be ki nou pe bizin korek avek prezidan, avek sekreter, bizin dakor avek tou seki zot fer, tou seki zot inn dir, sinon madam met nou deor. Dan kelke zour, pou ena bidze, personelman, kom Morisienn, kom mer de fami, ki ou pe atann? Kom mer de fami, mwa, mo pe atann ki zot bes lesans. Se sa le... Mwa, mo panse depi lesans, pri lesans inn kontign monte, lavi tro ser. Lavi inn bien, bien ser, bizin revwar. Revwar, koumsi nou panie menazer, nou nek pli kapav siporte. Ena boukou fami, deza zot dan pins, mem zot pli dan pins mintnan. Ena bann zanfan dan mo sirkonskripsion. Ki e nimero 14. Ki mo ede. Ou kone, par kont, met lor Facebook. Pi bann zanfan dan pins. Bann zanfan la pena enn manze pou al lekol gramatin. Pena. Donk, le sekter edikatif bizin retourn le sistem de repa. Nou kone le repa so a ete enn esek, wi, me enn repa, setadir, savedir ki sak zanfan ki rant dan lekol, li gagn enn ti zafer, li kapav manze, oubien sible li, ou kone sa zanfan la, li sorti enpe dan bann kartie, bann paran kapav donn manze, e ou sible sa bann zanfan la. Bizin sible. Bizin sible, e mo kapav dir bann paran ki osi ena mwayin, si zot ti kapav toultan dir bann kamarad, chek enn kou otour de zot, zot zanfan, si bann kamarad pena, kot nou kapav. Si mo zanfan pe manz enn dipin, wi, li dan Morisien sa, wi. Si enn zanfan pena, kot enn paran kapav parenn enn lot zanfan, ed li pou so manze. Si pe donn de dipin, li kapav donn enn pou enn lot osi. Nou kone ki le 20, ena enn dat ki pe, nou dir ale 22 out, ou pare pou sa, pou set kourt kours elektoral. Wi, nou ti pas ladan, eleksion vilaz, me sa pa pou etonn mwa ki li vinn tre, tre vit. Me nou pare, nou pe travay. Nou touzour travay dan la sirkonskripsion. La, mo ena linpresion ke bann zafer la li pou akselere la. Li pou akselere, me nou bizin pre. Donk, pare pou fer kanpagn, marse, fer miting, amenn nou dan Triolet, retourn nou dan Kaz Nwayad. Vwala, nou pare pou ede. E mwa, mo dir, mo pou travay pou Lalians, mo pou travay pou lepei, kor e am, mo pou travay, mo pou fer mo maximum ki mo kapav pou sa Lalians la rant o pouvwar. Nou pou fer tou seki bizin, mo panse bann kamarad osi pou dakor avek mwa. Nou bizin travay dir lor terin, travay e konvink bann dimoun. Konvink bann dimoun, parski ena bann dimoun, ena bann deza konvinki, me ena bann dimoun, kouma dir ankor, pe les zot berne pou enn ti larzan, anbet zot, enn ti money politics, e les zot anbete par enn ti zafer, enn ti labous dou isi, laba, non. Mo panse nou, si nou anvi lavenir nou zanfan, nou pou bizin kone, nou pou bizin amenn enn sanzman, me an profonder. Sanzman pe vini, alor. Sanzman pe vini. Véronique Leu-Govind, mersi boukou. Bonn kanpagn, me nou ava zwenn nou dan bann konferans de pres, isi e la, on va dir. Merci à vous.